Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Epril 2018, añí Nur Habu Alom. Onoráre Rohingya Mukor TV-r hóbor funaiyum. Rohingya Mukor TV-r hóborot mazé yiántu hoddin fán lamba lamba vidiyo tulir. Zeén lamba Bormar mazé hóbor, halote hoibar Bormar hóbor ki soler. Lamba vidiyo uçá fore halotor uore. Lamba vidiyo halote thani loi zagói de, añí zai zai no heddur. Ar yar bade onorá dekór ar eda hottú dekór de uggúa. Onorá eddin dui din fán Busidongot mazé manúic uggúa kengóri maijjé, mariyóre lamba gorí neçe aijjé, moot óiye né zinda óiye, Allaye basók, Allaye rahmot gorók. Ar uggúa zibá niki lamattú dekór, ibá óiye de théngor tole táa de ibá, Tabbe, Cokoli Riya, Cokoli Tabbe, Cokoli udda no, Safi Tabbe, e duwár mutallek uggúa dekór de uba zibá niki berahamir sáte, berahamir sáte de asé maijjé, híba, ar uggúa zibá dekór Tabbe ibá. Íte hondilla galoré sirer. Ar uggúa nizor bái, nizor uggúa Rohingya bái, onorá só, nizor uggúa Rohingya bái, híbare keén goijjé. Ab añáráttu Rohingya bái ain. Yiántu diniya point hé durottí agaraiyóre, aijja 3 din, 4 din fán, tokriban 4 day ago hoilde hotá Bormar bútore ziín channel asé, iíne de asé, Aung San Suu Kyi re udda gaa dúwaiye. Goto haliya Arkanottí Moge zaiyóre, ene Mog dei no farer, Moger hotá no fúner, en hoór Raza Lingani, ar de asé, hoto dóilla manúic ókkol asé, dhaktor Noni Januar, dhaktor Rehim Oinga, tarár hotá bóle no fúne, ar parliamentor ugaça zibá asé, tarár hotá no fúne bóle hoto dóilla trouble. Aijja 2 din fán dekír de, Rengun mazé ekkán dhoóñr ziyán, ekkán Arkanor de asé, Rakhain Rura bóle, Mog Rura de asé, zari rakíbolla guñça zindi bosór ítara ettór ekkán kemp banaiyé, ekkán yíanor mazé de asé ítara incámpa gorédde, eçé Aung San Suu Kyi re loi zaiyóre dicár gorí fiçe uttí faní dháli der, keén gom lar hoó zani battí. Te tokriban aijja 4 din foijjonto de asé hóbor no uçér Bormar telebicónottí. Kintu telebicónottí hóbor uçíle onorálla bóliyóre hóbor yían point. Lekin ehón point nái. Ehón point uggúa manúic mari félaiye, ar uggúa manúic mari félaiye, tóile ar uggúa manúic théngor tole fori roiye, galoré sirer. Hondilla kúcit. Tóile manúic ibár hakikotoré tuáñra lo. Ibár ki hakikot asé de yían? Ibár hakikotor mazé, ibá eçé boinnattí faraiyóre Sílet fara de asé, keraiya accíl. Saiyó. Síletor ekule keraiya accíl. Ibá Bormar hókumote especial di feçáiye de yían tuáñra báfiso. Eçé bútore aró asé. Especial di feçáiye de endilla especial beci asé bútore. Házon no neeli zagói, zargói de dekíba tuñí. Dekó dekí yián to hoddin fán Bormar hókumote manúic zargói, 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 hoói guzoijjílam hoddin foijjonto. Lekin manúic giyói de híinoré ya embassy guard dóraibólla, ya tuai tuai ere edú manúic agiyé en hoóbo saiyó aró 4-5 dinor bútore faní kéla cúru, feca coile mottor fara fara manúic hodún saik diyé goi de asé. Kemottu zai zaiyóre goli goliyóre. Mane, toi eçé yó thip diya asé, oçé yó saik diya asé, ó. Mane lain ói zargói de tará manúic agottú honíkiye lain ói no faitte, tará lain ói zargói de. Toi fara fara zi manúic saik diye, itaráre lain gorí gorí fothó mariyóre onoráre daháibo. Itaráre lain gorí gorí fothó mari diyóre, dicár gorí, galoré engor engor di diyóre, dicár goríyóre tuáñrare daháibo. Tuáñrare daháibo de no, hítarare daháiyóre tuáñrare nuksan foóñsaibólla saibó de, ó Rohingya báiyain, honókiye yián ekkán no foóraibá, sane dei faille taraye kessú gorí no fare. Sane dei faille taraye kessú gorí no fare. Allaye rahámot goille bondar honó ham nái, gulam ókkolor, gada ókkolor honó ham nái. Allar rahámot zibár uore asé, híba duniyai báñgiyóre honó mikká zaiyóre íbare nuksan gorí no faribó. Mogor ar zone nuksan goittó sailé udda nizor nuksan nizottú óibo de. Allar rahámot zibár uore asé, híbar nuksan kiyé gorí no faribó. Toi híbar nuksan kiyé gorí no faribó de yián Allar Kuranot mazé hoiyé, Allar Kuranot hoiyé, hádis córifot mazé hoiyé, híbar nuksan kiyé gorí no faribó de yián Allar rahámot goille, yiánoré zodi no mano dóile udda dinolla muckil asé. Yián hámaka manon sa. Toi hé hísabor uore añárattu yián hontí hoiyé hotá yián, point yián aní ar point yiánoré bicí buzon sa. Kiyá? Kuran hoóde cis íbar mazé endilla cis ókkol, siyasot wagaira wagaira, zeto dóilla manúic moron, uçón, duniyairé bason, duniya hákikot noó buli buzón, hákikot añárar akérot buli buzón, íin cis íinoré de asé leila goríbolla, suñzek goríbolla buli special poweror dorhar, híba ki? Akkóli iman. Ekkán akóli iman asé, ekkán de baáttu jhatka iman, ar uggúa deká uwa iman, ar uggúa akóli iman. Uggúa akóli iman. Toi akóli iman bicí zorurot asé, zaráttu akóli iman asé, hítara de asé, Kuranoré de asé tadabbur, mani, buzábuzi goré. Kuran buzábuzi goijjó, tóile tuáñrttu de asé duniyai neli zaibói, akérat goli zaibói, tuáñr hár hamot mazé Allah házir táibo, Rosule saái táibo, Rosul sallallahu alaihi wasallam saái táibo. Toi tuáñr hamor age fice to thín táibo, duniyai bekar ói zaibo, tuáñre honíkiye nafa nuksan, honíkiye foóñsai di nofaribó, duniya yiánor mazé nafa nuksan kiyóre kiye honíkiye di nofare, illa Allah sára. Te yó, ehón só, ehón só, Bormar hókumote kissú manúic banaiyóre tarár áta nuksan foóñsaibolla, Ruáingaré nuksan foóñsaibolla sár, lekin nofaré fán añáráttu Allaré dóri táa foribó. Allaré aijja no, more fán dóron, duniyait aiccé de yían ota dóri more fán dóron, mazottí mazottí dhaile Allaye no dhake, Allar hákamoré sáfi gorí fura gorá foré, mazottí mazottí dhaile bana, mazottí mazottí untí kissú, intí kissú loiyóre bana sálor nim faát dile moza óde. Islamor ahkamor mazé sáfi zedún Islamor ahkam asé, ín beggún no mano de óile, tóile tuáñlla Islam no. Ín bekkín manon, toi tuáñlla Islam de. Hokkán maniyum, hokkán no maniyum, hokkán cúri diyum, hokkán guriyum, tóile Allar kitabot héinla no de, tóile fitinotu rahmotor bar kule. Fitinotu rahmotor bar kule. Allar gín beggún manon. Íba ye ziyán nuksan foóñsaibolla sár, engur galore fatari biyañri mariyóre, só, íba ye nuksan foóñsai saidde yíanor hotá ekkán tuáñre tuliyóre ainní. Tóile Bormar hókumote hoóde rifuzi Ruáinga kemot mazé zero pointor mazé 8000 manúic accíl, ehón 1000 ani manúic asé, baki manúic beggún faraiyóre aigiyói, hode manúic híinoré, baki manúic beggún faraiyóre aigiyói, hode, 8000 accíl, kintu 1000 anik asé dé. Te yaiyo ibáyo aiccé dé hoór, lekin híbar Bangladecór kemor mazé híbar bosomat nai, híbar ibá nai, híbar ki Siletor mazé ek górma keriya accíl. Toi keriya táke de yíantu yíantu giyé de íbar góro fura no de, Bormar hókumote hoilla soya góro fura no de, híba sáf zeto dile híba zagaye loi no fele, híbar honó ekkán nuksan ó no foóñsa, híba aramot aramot, híbare éilla aramot banai bóle di feçáiye de, di feçáiyere abbar logiye de. Híba aiccé hoóñtte yían honó zana nai maincótti, híba giyé hoóñtte yían honó zana nai maincótti. Éilla ehón duniyar moddé cóu goríbolla bóli óre, ekkán point nelaiye. Ar íba, híbare gom gorí raibó hoódde na, hé? Kiyá? Híbare, ibáre gom gorí raibó, théngor tolor íbare gom gorí raibó hoódde íba zindigittu dóin. Kiyólla? Ar uggúare soó tuñí. Ar uggúa añár koum ar uggúare soó na. Ibáre neçai aijjé de íbare soó na tuñí. Neçai aijjé de íbare zodi tuñí sai faro kiyal goródde óile, neçai aijjé de íbare kiyal goródde óile ubar hotá tuáñtte ar giya gorá no foribó. Bafi saá no foribó. Híbare yó ín goríbo dode. Ar zonolla nuksan foóñsai zane, nizor nuksan nize zanibo. Yar bútore zin manúic faraiyé kule de kule, manúic ínoré tuáñra ki goró? Gom gorí tahakit goró. Manúic ínoré tahakit goillé mottor, toi tabbe hoóde, nebbe, tumbe, lebe udda manúic toiyar ói giyé añárattí. 1 minitor bútore direct ekkuare thana sara zedún asé, beggúnolla hotá hoi fare de endilla manúic udda toiyar ói giyé. Toi hé hísabor uore ibáye ziyán ham goijjé, yían Borma agaguratte hoódde ki, duniyaye ki goríbo? Duniyaye ki loiyóre bisar tuadde, zero pointor mazé 8000 manúic accíl, ín, accha, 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 beggún Bormat farai giyói. Héinle ekgor ekgor aizar goi tuáñra bisar hálla goró, de hotá ekkán nelainni. Yían RFA ttí sáf gorí hoiyé, Bormar telibicon aijja beggún bon, aijja 4 din dóri beggún bon, RFA ttí ebbe sáf gorí hoiyé de. Tuáñra ziyán niki point dórór, mane, point yíanor mazé gom gorí kiyal goró mamala. Yían mamala gom gorí, 8000 maincóttu zodi aigiyói de zodi 1000 anik asé, ar baki zodi 7000 aigiyói de óile, tuáñra bisar hálla gorór, ICC court hálla, moddima hálla gorór, manúic hoçé ín, manúic de eçé aizar goi asé, asé, ítara de kanun mano, yían tuáñra kiyólla en gorór, en hoitó saádde. Lekin Rohingya báiyain, kéyal gora foribó de, ezzon zodi iman ola ezzon táile udda, e ezzon loiyóre kafi. Dec dorodi, Rohingya dorodi, Rohingyar nam dorodi, Rohingyar izzotor dorodi zodi ezzon táile, ezzon udda kafi, ek gór táko tuáñra bana. Sual forok no fore. Arekkán point asé, ere bútore Bormar hókumote de asé, yián giyalor dua. Zero point or mazé manúic hodún asé, yián gonti goródde. Lekin gonti noiddo tuáñra. Yián gonti goródde. Yián gonti noiddo. Gonti noiddo, gonti dile homor mazé 8000, age accíl de 8000, ya 20000, 19000 or gonti do. 19000, 18000 or gonti do, faida óibo. Kiyá, Cek Mujib sáfore Pakistane zettór mazé urai loi giyé de, ottór tuwai no fadde, ottór mazé, toi, Pakistanor Pak fouji ókkole urai ore loi giyé Bangladecor. Urai zettór loi giyé, hé solar mazé de asé, wagaira telibicon, rediyor hóbor funi ore ham gora foitto de ba. Toi Akashbani Kolkatattú hoódde, hoódde Akashbani Kolkatar mazé Cek Mujib sáb, ar Hindustanor mazé beci safety mazé, aramor mazé asé. Hétokkónor mazé Pakistanor manúic de asé mojnun boni gilgói. Hé ki Cek Mujib sáb de añárar uggúa asé. Ibá Hindustanor mazé, ibá uggúa Akashbani Kolkata ye hontí de asé Cek Mujib uggúa dahár. En hoi Pakistanor manúic de asé acanot bekuf óiyore senelot mazé aní diyé ibáre. Hoódde soóya. Hé Cek Mujib eçé ya, tuáñrar eçé hoçé. Toi folai gorí óre ibáre dahái diyé uá. Toi faida óiye. Kiyá point hoóde ibá agottú de de uá. Yó kemot mazé manúic hodún asé, yián gonti goríbolla buli óre. Toi Hindustanor maincé hoódde Akashbani Kolkatattú tuáñrar eçé asé de ne safety asé, beci bála asé, cúndor gorí raikkó, saiyó honó ekkán nuksan óibo, héndilla ekkán point asé. Yíaiyó, yián safety yián en hoóidde, yí cis yiánor mazé, hítara aiyóre zotto goni no farer, añárattú hísab loi no farer, manúic hodún asé de yián, hétalla buli óre, tara hísab loibolla buli óre, 1000 ani manúic asé de en hoór, lekin tuáñra hoilé 20000 en hoibá, lekin uán no hoibá, goni óre osoligan no hoibá, yián ítarar point ot, añárar point, tarattú aró beci man gorí óre dóri raká foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. MCN or mazé strong ekkán hóbor asé, ziyán Rohingyar lai beci zorurot asé.